Sim. Ah, já estamos em direto. Viva pessoal, ora viva, mo ki nhor sta, nada ka boli, família na casa, cachorro com gato, mo ki sta, imagem vai direto. Nhos ki sta tenta depois desses live vai por ar, nta nhos, nhos participa na comentário, nhos deixa nhos comentário e depois nta reage sobre nhos comentário. Se nhos sabe, lá que está na direto, pessoas está a reage, nta ta pessoas está a comenta, nta ta reage seus comentário. Então, uh, momento de live é o momento que nta consigo estar perto de pessoal. E não é que quer quem quer filizardo que tá ser primeiro a comenta. Uh, nhos ser bem-vindo ali na canal, nhos sabe Anilton Levi. É sempre um prazer. Uau, Kátia já abre ali comentário. Então, pessoal, mo que senhor está. E já sabe, regra da casa. Bata, inscreve, que tem inscrito, põe gosto de já para iniciar direto e participa no comentário se pensa que está comigo. Assim, é um prazer. Uh, olá também já Nilson que chega aí tá falar olá. Kátia Carini tá falar lindo. Quem que é lindo? Eu? Eu? Eu sou lindo? Bom. Uh, de Wise, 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 de Wise. Tá falar, ago bro, se me fala cunho, pode ser, mano, pode dar fala, pode ser via de uh, Instagram, até dar um direct lá, não acaba sempre para responder quando puder. E já percebe, se na minha live, momento de descontração e, yeah, nós da fala, coisa que você está a falar, um, chamo saber, não fala um pouco, não sabe, mas uh, que estar para lá, de onde que está a tecla, já não faz aquele enquete da casa que não está a fazer, tipo, começando com estás onde? Ok, uh, Cabo Verde, claro. E o que a outra opção é fora de Cabo Verde. Assim para saber de onde que nós a tecla. Uh, onde que estava no comentário? Uh, Kevin está ali conosco. Eu falar Kevin que siga que chega de hoje, se pode, se pode tornar fã. Um, Sali Adelina tá falando, olá, olá Adelina, Elizabeth está ali conosco, olá Elizabeth, tá falando, olá, olá. Alcides também está falando, boa noite, boa noite. Bem-vindo ali na direto de Waze, tá falando, tem que ser na privado, bro, privado, por isso mesmo. Na Instagram, vou te enviar uma mensagem direto na privado, ok? Ainda fica até aguarda, se à vontade. Sínia Coucou, coucou, c'est français, coucou, coucou. A pessoa em é coucou, é francês, coucou. Agora sim, a Flamini fica sabe qual que é o significado daquele coucou lá. Hernani, olá Hernani, tá falando boas, boas. Pessoal, moquinho está, o que você tá falando? Uh, não tem um, Kátia da Flamengo está na Portugal. Kátia, então, Portugal é uma que está. Você sabe? Hã? Você sabe? Ou que você sabe? Sinha, cucu, já, já leva. Você tá lembra qual, qual é? Elinho, qual é? Fora de Cabo Verde, Lisboa. Que luz, que luz, já, que luz tem Cabo Verdeanos, fixe. Uh, de, dá um nome de bola, mestre fala com o Bobro ainda hoje. Meu nome é arroba Anilton Levy, ok? Anilton Levy, mesmo nome que está na YouTube, que está naquelas outras plataformas também, pode checar lá. Tem Adelina, está falando está na Lisboa. Um abraço para Lisboa, saudade de Lisboa. Alcides está na Paris. Uau, Paris, j'adore. Ça me manque beaucoup, le Paris, Torre Eiffel, tout ce qui est beau là-bas. Uh, não tem também Borges, que está na Áustria. Pessoal, não tem pessoa na Áustria. Uh, Borges, Nesbi, Nesbi Borges, fala cantos cabo-verdianos que tem na Áustria. Isso tem um número, vou falar. Tem Cleusa, hey, hello Cleusa. uh, Sínia está a falar Paris, ça me manque beaucoup Paris. De Waze está a falar Ye Xambai do fala e o mesmo nome, bro. Butene, bom trabalho, bro. Então, desejou tudo de bom na boa caminhada. Força lá, Xambai Insta. Mesteu go. Ya, vai da fala, depois o não fala ali. Contar o fala lá. Tá bon? N ta txeu la. Kel-li é kuzê? Go. Mesteu go. Uh, Evelina fala, boa tarde. Um abraço de Portugal. Abraço, Portugal. Um abraço, saudade de Portugal. Saudade de quarteira, saudade de tudo que esse que é lugar que é um congelado lá. Uh, tem rocha tipo olá, olá. Danilson fala, alô de órgãos. Órgãos! Levanta-me para órgãos. Então, pessoal de órgãos está assistindo já. Muito bom saber. Nesby Bosta fala, tem muito pouco. Por acaso, tem muito pouco mesmo. Lá na Áustria tem pouco cabo-verdiano. Nunca tem noção de uns cantos. Chega a 10 mil, uns 5 mil. É canto número assim, basicamente, se eu tenho aquela informação lá. Celestino está a falar, boa noite, está na Nice, França. Um abraço, Nice, França. Minha consciníssima de vontade de vai. Conche um dia. Euh, après, on a de signes enfin, tu parles bien français. Merci, moi je parle un peu. Moi je me débrouille. Euh, je, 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 sais, je, parle, je parle quelque chose, je comprends aussi. Mais euh, ça fait beaucoup de temps que je ne, je ne, je ne parle pas. Euh, mais dans le live, dans les directs, euh, j'ai l'habitude de, de dire quelque chose. Mano, obrigado por você falar lá. Mundo de Ferro, Holanda. Holanda, lá Rotterdam tem txeu cabo-verdiano. Que não sei, mas tem txeu cabo-verdiano na Holanda. MBF, MBF, delegado fala Mindelo. Uau, tem pessoa na Mindelo. Mindelo é sapacaga. Oh, sapacaga. Oh. Manuel Montron. Alô, de Jarfogo. Um abraço, Jarfogo. Kuzê ki sa ta fladu pa la? Kal ki é novidadi na Djarfogo? Kuzê ki ten di más sábi na Djarfogo pa N bai tanbê? Ka si nau. Djarfogo ten monti kuza sábi. Ten vulkon di fogu, ten manekon, ten data di kuza sábi. Borges fla ka ta txiga 10 mil, nau, uns 5 mil axu, uns 100 ou menus. Ka ta txiga 10 mil nen 5 mil, uns 100 pesoas, ok, ten uns 100 pa la, pamodi kauverdianus ta bai ta bai ta bai pa Fransa i Luxemburgu, ka ta splora mutu Europa. Ya, por akazu txeu kauverdianus na Europa so é Fransa, Luxemburgu, Holanda, Portugal. Un bes Holanda mas txeu, né? Gosi sta mas Fransa. Asi. C'est vrai, c'est vrai. Uh, sim, essa ali que tu parles mieux que moi même. Sim, né? Tu es sûr? Tu, euh, tu es sûr? Tu es sûr? Tu es sûr? Tu, tu parles, tu parles, tu, tu, tu dis la vérité là? C'est vrai là? Moi, je parle mieux que toi. Mais tu es où? Tu es en France, non? Non, mais arrête. Hein? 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 Arrête. Tu joues avec moi. Manuel ta fla uva, manga, manicom, queijo, sta na tempo. Brother, se nu poi na fla agurias ou especialidades de Ilha de Fogo, é um data, mas tem aquela maçã que é só na fogo que tem, se que é maçã de fogo lá ali. E tem um ponta amargosa, assim, um ponta fortinho assim, amargosa não, um, um ponta cássio, um, e ele falou, que amargo, é que é tão amargo, assim, é um ponto, um cachê forte. Li pa ladu li gosi manga, nu sta na tempu di mangi. N sabe ma fogu tanbe óki ki mangi alvês nhos ta fronta ku mangi ô nau. I houve un, acho ki anu pasadu ki tevi tantu produson di mangi ki nhos fronta ku mangi. So pa nhos mandadu ladu li. Uh, xon é di undi ki pesoas sta na maioria sa ta fla ma es sta na fora di Cabo Verde. 70% sta fora, 30% sta dentu Cabo Verde. Di pesoas ki sta ta kunpanha-nu na diretu. Um, talvez, ok, N ka ten ripiti fatores. BM Berf ta fla fala fala ku língua kriol de São Vicente. Pa N fala língua de São Vicente, ma ne bzot ta bzot ta dret? Tut santa, tut santa acho ki é na Sal. Tut santa. Quando viver na Sal, sta dizer tut santa. Manera, na descontra. Ma ne bo ta ba tomar banho na mar. Aos, aos já vou tomar banho. Boca de salvar gente. Ade boy. Bo ta kai em brot. Não, kai em... Bom, tipo, não ta compreender que as, tem cenas que nós ta fala, que ta falar na língua na São Vicente, naquelas outras ilhas de Cabo Verde, mesmo ali na Santiago também, que é típico de cada região, sabe? Nunca ta consegui traduzir para nós. Vou poder dar alguns exemplos assim, mas nunca ta sabe tantos. Evelino, você tá ri? É, quer dizer, é ri de sabe ou ri de troça, ou ri de caçado? Bom, bom. Tá, valeu! Ah, pá, tudo. Pessoal, apoio escolha manter um fundo diferente ou tinha os caras para, mas nosso fundo está diferente de habitual ali na canal. Amor. E não ninguém que entra ali que fala nada a respeito. Os caras te respeita. No primeiro live que a gente faz, com esse background, com esse fundo livre, os outros que não dizer nada, man. Hã? Ade boy. E nessa na prepara, senhor, tem o fio lá, sessão. Que esse fio lá tem que vir de ouvindo. E não está na trabalhar. Mas pelo menos nós tentamos, nós estamos mas alguma coisa diferente, nós dá a opinião, nós faz então. E uau, Anitta precisa diferente, Anitta tem fundo diferente. Hã? A morte. Tinha aquele que linha escolhe, aquele coisa ali tipo pano de terra. Aí nós também, nós é runho, a morte. Assim, tá dizendo motiva alguém, mano. Assim, nós está desmotivando, bro. Minis, você também precisa que te ajuda. Precisa, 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 precisa. Lembra, você tá falando precisa, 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 precisa. Ok. Ah, é delegado de Rio, Rio, quer dizer, Rio de São Vicente, de língua de São Vicente. Nesbi fala, e na Áustria tá falado alemão e é um bocado difícil para alguém que tá, para alguém que quer, que quer aprender fala outras línguas. E alemão. Já. É, língua é também outra coisa que tá desligando. Língua que devia juntar, não tá desligando. Tipo, cada um tá fala essas línguas, tudo que ela... Então, era para existir uma língua que nós tudo tá acompanhando, uma língua universal. Uma língua que se pode entender. Talvez, sei lá, a língua universal é aquele amor. Tu sente amor e aí é uma coisa... Sei lá, sei lá. Nesbi fala, fundo está bonito, continua assim. Ah, está bonito. Eu aprovo, então, Nesbi. Obrigado. Eveline Correia, está estranho, pop. Estranho, Eveline, mora. Estranho de positivo, estranho de negativo, estranho de está fixe, estranho de eu curto, estranho de que o outro é mais fixe, estranho na... É mora que é estranho, né? Igor Tavares, boas. Obrigado, Igor. Qual é a coisa que você fala para lá? Nesvita fala, língua de amor. Oh, não, língua universal, língua de amor. Pessoal, ninguém entra dessa que entra, não foi a pessoa me... Nós que falar numa novidade, nós que dar numa razão. Sei que se passa com senhores. Precisa dizer qualquer coisa, meninos. A meninos, ade, precisa não dizer nada. Ade. Mas só assim, esse gosto de falar, ade. Nesbi tá falando, nunca sabe se buta lembra de mim, mas minha neta de Nuna Pitanga, lá de Cojebicho. Aí, Nesbi, buba aí de Limori, criança, adolescente, Pitanga de Cojebicho, bem sabe? Nesbi, chama assim, acho que tem canal no YouTube, nunca tá conseguiu olhar a foto. E YouTube que aparece outros que tem um... Ah. kanal. Mesmu mo ki N ta atxa-u na Instagram, asi pa N odja bu fotus, pa N odja si N konxe-u o nou. Nesby, Birch. Edna fla hello, hello. Ade, ou não, delegado, nhos sabe ma relason assim, nhos fla ade ou não. Nhos sabe, nhos nhos. Nhos sabe, nhos fla ade. Boca titaba, mané que bota. Ok, Nesby, N ta djobe-u gastu li, N ta odja si N konxe-u. Kansada. Mesmu kantu é privadu, N ka ta konsigi odja-u, ma xa N dexa un sigimentu, dipôs óki bu pirmiti N ta kunpanha-u. Ami bu ten blog? Kuzê ku ta poi na bu blog? Montanha Russa. Como bu ten kel blog li? Nes vídeo di 2017 bu ka posta. 2018 foi últimu postagem na bu blog. Oh, é o blog mesmo ou o inimigo está. Meu Deus, meu Deus. Não é uma cara estranha. Por acaso. Kriola ku kriolu, bon dia, boas ora, boas ora kriola ku kriolu, kuzê ki sta fladu? Kual é ideia? Kuzê ki bu sa ta atxa di live? Ah, ok, um trabalho, um, ok, um blog de fotografia, tá bom. Nice, nice. E bo ki fazeba kes fotos li ou é fotos ku ta atxaba na internet? Não, kel fotos li eu atxa na internet, muito pró dimas. Ou você ta subestima-u? Nu tene Nelido. Nelido, qual é? Boa tarde também. Como é que está? Crioula Crioulo está fazendo bom live. Obrigado, Crioula Crioulo. Hoje não entra assim, sem descanso, sem um dinamismo, sem um. Sem um. Sem um. Sabe, não chega quem tem ali. Quem é bom faz ao vivo. Ai, caramba. Ah, ok. Checa ali, checa bom, checa bom. Ó, ó. Ei, se consegui de primeira, nós está pagando alguma coisa. Se falha, nós terá algum desafio para fazer, ok? Vamos lá ver. Queria dar conta como ali um cara partira. Um, dois, três, partira. Queria dar conta, pôr na ponta e tem que ir ali. Ele cada conta, põe aquela de baixo. E bem. É hora que você na direita que catará. Coisa ali que é fixe. Para com, para com controle a situação. Para assim. Ah. Quase. Brod. Dja fika más. Ka fika dentu di para un pokinhu, senão ta foi más pa li. Asi. Asi. Uh! Como a gente. Uau, assim fica mais pesado, foi personagem assim. Não curti assim. Mas hoje em dia deve ser. Tem que ser aquele plano era assim. Ok. Uh... Yeah! Cala a boca, cala a boca. uh... Uma coisa, observa. N curti kel visão ki fika relason kel hora ki N xinti ki N vira kama relason. N ta ben testa. Odi N sta na sprimenta pa odja kal ki é midjor puzison i pa kel kuza la fika más interesanti. Ah! Txoma é kuze ki nhos fla sobri nha jogu. Ah, que hora pa ta desenvolve pa li mesmo. Trump crioulo, calma Nilson. Trump, qual é, bro? Como é que está? Mano Reis, bu sta moda Cristiano Ronaldo. Cristiano kuze ke fla? Ah, di questão de água. Mano, yo, parabéns pa pa EP, muito fixe. Já, parabéns, curte. Parabéns mesmo. Uh, Evino Mendes, paga luz, bu ta consegui. Ok, Nesby fla, desafiu pa kume um bindi cuscuz bo só e pa grava tudo, ok. N ta ben oji si N ta faze kel dezafiu li. N ka ratxa kusa. Kabuverdianu distruiu. Branku ta faze kusa pa pretu kaba ku el. A sério, nos é un ser ki meste ser studadu, a sério. Nton, un di kes dizafiu ki ne, ki nes vida pô, tipo, N fla si N konsigi a primeru, ma mi N konsigi na base tudu óra ta fika. Tipo, dja gosi kel óra, gosi ki pouka fika na primeru. Disepsionan, disepsionan, disepsionan. Uh, Trump fla, si bu konsigi, bu ten 1000 mega pa un bu inscrito na CV. A sério? Moço, já não consigo, eu vou tornar a fazer novo. Trump, eu vou fazer novo. Sabe lá, se eu vou fazer novo, está. Trump tá na mega, pessoal. Pessoal, nós vai assistir Trump crioulo, pô, se não entra prêmio de mega. De vez em quando, se dá na cabeça, ele tá na mini mega. Evelyn fla, desafio para o beber um litro de água. Ok? Um desafio de cuscuz, comer cuscuz, um vinho cuscuz. Quero ter um, vinho, um litro de água. Ok? Litro de água tá posso, raramente tá posso mais fácil. Mas um vinho de cuscuz, não pode comer, assim, mas... Epá, chama o desafio para comer um vinho de cuscuz, vou só. E para gravar tudo, não pode comer um vinho de cuscuz durante uma semana. Porque especifica de qual é. Então, é nóis. Mas tem um mosca ali sim, e um mosquito. Esse motivo para ali sim. A gente roca nessa terra, sério. Pessoal, nessa tá curtindo as, as fundos. Ah, também foi assim, faz agora, ok. Tem que estar na fase, agora agora tá vale um mega, um, 1000 mega. Ok, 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 ok. Alô, estou aqui. Não, não. Para, foca, você tá focalizando na mesa, por isso que tá coisa. Aquele pequenote, Matheus. Esse tem um quadrado pequenote. Isso é. Trump, crioulo, fala, canto, canto tentativa que tem, panda, canto tentativa que pode dar. Só uma tentativa vale ou mano? Cabo Verdeano, salut, salut, como ça va? Ça va bien? Nesbla, na, já eu fugi de desafio, né? Não, é tudo mesmo. Tudo, ok. Não tá, não tá, kel ka fuji, só um flow, mas assim, bu fla kume um 20 cuscuz, mas bu ka fla na kantu dia, na kantu minuto, na kantu hora, certo? Então, ui. Por isso, relaxa. Só uma tentativa. Uhum. Só, deixa eu dar sorte lá para uma tentativa para me mega. Ok. Ah! Prédio, irmão, são. E aí, queria até ficar, mas fica na piada na ponta. Vamos beber água, de desequilíbrio. Era para beber água. Oh. Oh. Nhos pai? Então, ça va. Se nhos panha, ça va. Yeah. Caraca, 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 foi das viagens. Não foi possível. Calor. Olá, Wilder, campeão. Tava falta sabe, mano. Tava falta canta. Pessoal, ontem não estive a fazer aquele cenário ali, isso é, ontem. Então, yeah. E espero que fique de nos agrado. E, yeah. E, yeah. Ainda falta para um pouco de luz, como ali. Olha que essa ficha ainda. Pessoal, isso fica direto. Tem uma próxima oportunidade. Tem outro dia, tem outro dia. Tem algumas ideias para novos projetos. Mas fica atento, ok? One love.